Asiniroha madihamu dohot dame sian debata amata dohot sian Kristus Yesus Tuhan. Amin. Shalom, selamat pagi madihita manginang tabegema turpuk sadarion natar surat sian 2 Samuel bidu 22 ayat 3 songonom mahatani debatado partano batu aku marhapo satu ibana doao lobu-lobuku dohotaduk ni partuaoku paronding-ngonding aku dohot haporusakku si partupak diau ibana paluaau sian uhum gogo hapor siau natakas manada debata atik pe so hinara alai masa do hamaolon di ngolutta adong tolu pangalahon na somal masa diak kahalak na tongon mangadopi hamaolon na parjolo maddate marsak dangolo mangadopi hamaoloni paduahon palikas diri mangalului dongan naboi di salahon patuluhon rade mangadopi hamaoloni huhut pasator diri tu debata molotajaha 2 Samuel bidu 22 on takasma atusata tangiang hamulateo ni Raja David tu debata ala malua ibana sian tangan di si Saul na marsakap nanaeng mamunu si David dunggetong si Saul musuh na Raja David gabe holan sakap hamatean nama di rohani si Saul maradopon ibana alai dakkea malua Raja David sian parsauran na tu debata sianima boi dohonon dihorong na patuluhon do Raja David lahu mangadopi hamaoloni na toktong mangalualu tu debata di bagasan tangiang jala solhot dirina tu debata dam jadi hamaolon mangagong ngolun yakka na porsea saleleng debata di bagasan di bahen haporusanna molosian hadirion ni Raja David lau mangalo sude musuna dang tagamon malua hosana alai takas moluna dia pehon tu debata na gogoi marhaposan tu debata ibana padohan nonma sidohonota di bagasan tangiang debatado partano batuan manang gunung batu songon lapatan di padohani hoddo debata di bagasan holongna molo digobarhon pe partano batuan tudos tusima nang holong ni roha ni debata tuakka nang yasianna lam tugudo hapor siaon molo monang maralohon hamaolon dungi lam takasma panadao tu debata mabain roha gabesol hotu ibana amen songonima hatani debata di hita sadarion mauleate horas shalom.